Bonjour le peuple de l'île Maurice. E mwa, Mohammad Ali Zulfikar Rauderucus, kandida dan sirkonskripsion nimero 10, indepandan. Lanblem se portab. E nou kontigne avek nou setiem video. La, enn de ti analiz ki nou pou fer lor seki le MSM pe propoz nou dan so proze ki li ena 5 an pou nou. Avan nou al laba, Misie Ramgoolam, seki nou pe tann dir, li pe dir ki se so pret ki'nn rekomann li pou vinn dan nimero 10, parski so bann elekter, so bann elektora pe demann li kifer li'nn kit so sirkonskripsion, li'nn ale. Alor, se so pret ki'nn rekomann li pou vinn dan nimero 10. Pret la pa ti ankor kone ki mo pe vinn kont li dan nimero 10, sinon li pou dir li pa vini laba. Ena problem. Mo pe pran langazman devan zot tou, mo pou fer maximum ki mo kapav pou mo zet sa dimoun la anba. Li pa sipoze li. Zot inn tro fer nou ditor, mo'nn deside pou sorti kont zot, mo pa pou les li gagn sa eleksion la fasil. Nou get deziem. Enn premie minis ki met enn eleksion dan peryod lexame, kot tou nou bann zanfan pe pran par dan bann lexame vreman inportan dan zot lavi, Form 5, HSC, sa pou determinn zot lavenir. Nou vini, nou pran enn eleksion, nou met li dan enn peryod lexame. Enn premie minis ki pa gagn traka nou bann zenn. Enn pwin, se tou. Enn premie minis, mo pa kone ki so pret inn dir li, pou li met enn eleksion enn zour zedi. Sa enn semenn la net konpletman fini. Nou bann zanfan pa pe konpoz zis zour lexame, zot pe konpoz vandredi, kan dimoun pou manifeste, zot pou konpoz kot pou ena tapaz partou, tronp e tou zafer. Zot pou konpoz lexame enn zour merkredi, lavey eleksion. Se enn semenn ki nou pe deranz sa bann zenn la dan zot ledikasion. Eski li enn premie minis responsab ki zot krwar nou bizin al met enn lakrwa kot sa bann dimoun la? Bon, mintnan, mo'nn get enn tipe zordi so 15 mezir for ki li pe pans pou li donn nou dan sa prosenn 5 an la, si li eli. Ladan, pomdamour ver, pomdamour rouz, pou aste nou pou 9000 roupi. Sa 9000 roupi la pou koumanse, si li eli dan desam, li pou al 13500 apre 5 an, kan li pe ale, lerla li pou donn ou ankor apre pou kontigne aste ou. Sa se so premie, nimero 1 dan so bann plan ki li ena. Nimero 2, li dir ou koumsa, li pou fer enn revizion saler dan zanvie lane prosenn la, kouma li eli, li donn 9000. Zanvie li vini, li ogmant lapey tou dimoun, li pey anplis. Anmemtan, touzour dan zanvie, li pou fer PRB, kot pou ena PRB ek salary revision. Sa pei la pou bizin trouv sa kantite kas la toutswit, kouma misie la eli, desam ek zanvie. Kouma pou fer sa, mo pa ankor konpran. Katriem, misie la pou kre 10000 lanplwa. Mo pa kone sa 10000 lanplwa li pe dir la. Li'nn rod dir paran, parski kan mo get fason ki li'nn met li, li pa kre 10000 lanplwa dan so manda 5 an. 2000 lanplwa par an. Komie mil zanfan pe terminn zot liniversite, pe terminn zot segonder sak lane, ki pou somer, parski li pou kre 10000 lanplwa dan 5 an. Dan sa 10000 lanplwa 5 an la, li pa ase pou zis bann dimoun ki pe kol lafis lor fatak, lor barbou pou li, tou bann dimoun ki pe lev pavion pou li, pe met dan loto, pe met partou ek so pavion pe roule, la li sipoze ena enn rekonesans anver sa bann dimoun la, la. Li pe kre zis 10000 lanplwa. Mo pa kone kisannla ki pou gagn sa. Right? Mintnan, li dir ou koumsa, pou nou bann zenn, seki gagn plis ki 25 an, li pou donn li bann formasion si sa dimoun la, apre 25 an, li ankor san anplwa. Li pa pe dir ou kouma ou zanfan fini lekol, li donn li formasion, li dir ou zanfan fini lekol, sipa 18 an, li fer so HSC, li res 7 an somer, li pa pe gagn travay 7 an, Lerla apre 7 an, aster li pou donn li formasion, sipa 3 an, 4 an, savedir ou zanfan pou pare, letan li gagn 28 an, 27 an dan so lavi ki li pou kapav gagn lanplwa, parski li pa ti pou al prepar li avan sa. Fodre gagn 25 an. Pa boukou zanfan ki pou res somer 18 an ziska 25 an, ki pa pou ankor tom dan ladrog ladan, hein. Nou kontigne. Manuel skoler, gratis pou depi 9 an, Year 9, pa 9 an, me Year 9, right? Pou zot, 2000 roupi, 3000 roupi liv, li pe vinn donn ou par an, 4000 roupi liv par an, ki gran zafer li pe fer? Pena nanye ki li pe vinn donn nou sa nimero 5, nou get enn ti kou nimero 6. Lapolis, zot pou gagn lasirans de zot lavi. Misie la panse li pe fer enn gran zafer, li ti bizin donn zot sa depi touletan. Pa aster kan li pou eli ki li pou pran zot, li ti bizin pran enn zafer parey depi touletan. Zour ki li vinn minis dan so lavi, day one, li pou fer zot gagn promosion otomatik apre 20 an. Be, mo kit mo travay profeser, mo vinn lapolis parski apre 20 an, mo sir mo gagn promosion. Sa bann profeser la, mo poz zot enn kestion. Be zot, zot pa gagn promosion, zot? Dan enn lekol, ena enn sel rekter, enn asistan rekter, de asistan. Be tou sa profeser la, be zot, zot pa merite? Dan enn lopital, be sa bann dimoun la, be pasian pe bat zot. Pasian pe pran ladrog, pe ale, pe revolte laba, li pe bat ners, li pe bat infirmie, li pe bat dokter. Be bann la pa bizin lasirans zot, zis lapolis. Sa bann dimoun ki travay dan gouvernman partou la, sa bann local government la, me zot pa fer fas avek bann piblik ki bien fristre, ki parfwa sou linflians kelke soz ki vini, ki res enn tipe agresif, zis nou lapolis. Alor la, mo bien kontan pou bann lapolis. Se pa zis zot ki merit sa, se pei la antie ki merit sa bann kiksoz la. Me selman mo kontan pou zot. Kan mo get enn polisie, kan mo get enn CID, ki pe al aret enn mafia ladrog, pe pran enn portab 3310, pe al fer landing, e kanmem pou zot. Dir mwa enn ti kou zot mem. Mwa mo konn CID ki dir mwa, kan to get nou lekipman ki to ena, me plito to les bann la trankil. Right? Alor la, mo panse ena boukou travay pou li fer ankor. Taxi, 100 000 roupi. Kan eleksion vini, li pou donn zot, avan eleksion fini, sime li pa pou ranze pou zot, li fini donn zot 100 000 roupi. Lesans, gaz, diesel, tou pe monte, sa mo kapav dir zot sir, li pou bizin rekiper sa kas la avek zot. TVA, et cetera. Nou ti deza koz lor la, mo pa pou al tro lontan. Me kifer zis sofer taxi? Sa lot bann dimoun ki pe roul enn latelie, be zot pa aste lekipman, zot, mo konpran, enn sofer taxi, enn loto, se enn zouti pou li sa. Li bizin sa pou li travay. Wi, nou ed li. Nou ed li enn meyer zouti, li pa bizin rant garaz toulezour, li dan enn meyer leta pou so pasaze satisfe. Pena problem. Me bann lot dimoun ki pe roul enn lot ti antrepriz pou zot, nou pe aste bann masinn, nou pe aste bann lekipman sofistike. Me tou sa bann kiksoz la, me bann la nou pa bizin ed bann la osi? Nou pa bizin tir sa bann tax ki ena lor sa bann kiksoz la osi? Nimero 8, pou bann dimoun ki pe al fer enn tretman aletranze, olie li donn zot 800 000, li pou donn zot 1 milion. Mo pa krwar 1 milion li sifi avek enn paran ki pou al avek zot pou gagn so biye avion. Mo pa krwar ki 1 milion li sifi pou enn dimoun al fer enn loperasion aletranze. Li kout nou boukou plis ki sa. Mazorite dimoun ki nou kone ki pe al fer enn surgery, pe al fer enn loperasion dan enn pei etranze, zot toultan trouv zot dan enn sitiasion ki zot pe bizin demann avek lepiblik, zot bizin fer bann kolek avek lepiblik. Kifer nou pa rod enn meyer solision a sa? Pli vit ki posib, nou amenn sa bann lopital la dan nou pei. Si nou pena bann medsin kalifie, nou amenn sa bann medsin la depi deor vinn train nou bann medsin isi, ki sa 1 milion par pasian ki pou ale la, nou fer sa bann dimoun la res lamem avek zot fami, fer zot operasion isi, whatever it is, tou ariv dan zot pei, pa kan zot vinn malad dan vie zour ki zot al enn pei etranze. Mo panse ki bizin investi plis sa bann larzan la dan nou sistem medikal isi. Tax lor bann dimoun ki trouv dan lavil. Tax minisipalite, si ou ena enn sel lakaz. Ok, si nou pa pey dan lakanpagn, zot pa pey dan lavil, it's all right. Me li pa enn gran faver ki gouvernman la pe vinn donn ou. Li pran li, li met li nimero 9, koumsi enn faver extraordiner ki pou al deklans nou lekonomi. Par kont, letan mo get nimero 10, mo poz zot enn kestion avek tou sinserite. Zot reponn sa kestion la zot mem. Tou dimoun azordi, li ena enn kikenn avek ki li pros, ki swa dimoun la, li tom dan ladrog, swa ki so zanfan, oubien enn kikenn dan so vwazinaz ki tom dan ladrog, ki pe reprezant enn menas pou nou, e enn fami pe soufer. Konbien menaz pe kase avek sa zafer ki misie pe droge la? Konbien zanfan pe soufer avek sa zafer ki papa pe droge la? Misie la vinn dir ou nimero 10. Li pou donn ou zanfan liv, kaye, 3, 4 mil roupi, nimero 5. Selman sa bann dimoun ki dan ladrog la, li pe vinn dir nou, nimero 10, li pou konbat ladrog. Nimero 10, li pou konbat ladrog. Dan Moris la aster la, ki rekoni kom enn de bann pei kot konsomasion ladrog pe fer ravaz. Nou konsomasion ladrog, li boukou plis ki bann pei andeor. Li nimero 10. Sa fer ou rapel metro ti vini avek ladrog? Sa fer ou rapel konbien dimoun dan gouvernman, dan MSM, ki ena close connection, ti mele dan komision lanket dan ladrog? Sa rings a bell, pe fer zot konpran ki nou gouvernman pena linteresman pou aret ladrog, li pe pran li, li pe met nimero 10. Sa pe fer zot konpran ki ena enn koneksion, 10em priorite pou sa gouvernman la, pou li konbat ladrog. Pa mwa ki dir sa. Se sa gouvernman ki ou pe al vote la, ki pe dir ou met enn lakrwa la. Se li, linn dir ou sa la. Linn tir so bann program ki li ena pou li fer pandan prosin 5 an. Li pe dir ou li pou donn ou dali 9000 roupi. Li pe dir ou koumsa, li pou donn ou zanfan formasion kan li gagn 25 an, kan li fini tom dan ladrog, ek li pe dir ou ladrog la, be, kan nou fini get sa 10 la, si nou ena lemwayin, parski konbien kas nou pe pey pansion, konbien kas nou pe donn zanfan lekol, nou pe donn lapolis, nou pe donn sa, nou pe donn, be nou pena boukou kas pou al konbat ladrog. Korek sa, les li montre. Lepep, bien danzere. Fer enn atansion. Nou tou konn enn dimoun ki dan nou fami ki pe soufer ek ladrog. Ankor 5 an, se enn kanser ki nou pa pou kapav geri. Bizin aret li la. Li ti bizin nimero 1. Nimero 11, li dir ou koumsa, li pou fer enn politik zero tolerans pou kont frod ek koripsion. Me kifer li nimero 11, ou pa konpran? Ou pa konpran ki limem li enn dimoun koronpi? Ou pa konpran ki sa ti bizin nimero 2, ladrog ti nimero 1? Ou pa konpran ki pansion ti kapav vinn nimero 10, parski nou nana, nou nani, zot pe viv la zot. Li pa inportan ki nou fini donn zot kas toutswit. Li inportan ki nou rezoud sa bann problem la. Skandal lor skandal lor skandal. Si sa eleksion la ti ena ankor enn an pou ale, ou ti pou ena ankor 365 zour, 365 skandal. Pa 1 roupi, 2 roupi, nou pe koumans koz par 960 milion pou enn dimoun gagne. Nou pe koz 160 milion, nou pe koz enn dodan, enn obstak, dan Rodrig ki kout 250 000 roupi. Kat obstak fer 1 milion roupi. Enn tipe makadam, enn ti preparasion, enn ti masinn pas lor la, fer li fer enn ti hub, gagn ti kit lapintir met lor la, 250 000 roupi enn obstak dan Rodrig. Sele bay Levi. Nou ena nimero 13. Nimero 12, mo kit li pou enn ti moman, li enn tipe sansib. Nimero 13, kreasion 10 park, 20 arpan pou met li a nou dispozision. Mo pou fer enn video demin, mo pou montre zot enn park kot enn zourne dimoun pe zis droge ladan. Mwa, mo'nn ale, mo'nn ramas bann zegwi ki mo'nn trouv enn bann droge, inn pike, inn kit li lamem, inn ale. Se enn park ki ou zanfan sipoze zwe. Li pe al kre 10 park kot pou ena zis droge. Eski nou pou kapav zwir sa, nou? Li pa le fer enn zefor lor ladrog. Li pe donn zot park. Partou kot ou ale, droge. Ou al lor laplas taxi, ou gagn per. Ou mont dan lagar bis, ou rant dan bis, ou gagn per. Mo'nn tann enn version la, enn dimoun, li mont dan bis gramatin avek enn cutter, li menas zanfan lekol dan bis pou donn li so kas. Li enn droge, li bizin sa pou al droge. Li pa kone ki li pou fer, li mont dan enn bis ek enn cutter, pa finn ena nanye o nivo lapolis, enn zanfan lekol, enn tifi ki per, li donn li so kas. Right? Aster ou pe koz 10 park avek mwa, rezoud nou problem ladrog. Se sa ki nou bizin zot vinn fer pou nou. Nimero 14, politik zero plastik a lorizon 2030. Li pa pou la, misie la, 2030, hein, sa lane la, li ale sa. Enn sel ale, ziska nou avoy lor lespas, kouma nou ti fer pou sa bann lager. Enn sel ale sa. Nou pa le trouv li la depi 2030, nou. Li pe koz enn proze 2030 avek nou. Nimero 15, kreasion Youth Environmental Council. Be sa nimero 15, sa pa pou arive depi laba pou zot bann zenn. Pou zot ena zis ladrog. Aster nou reflesi antan ki enn pep intelizan. Eski bliye ou kominote, bliye ou status, bliye ou rises, met ou lafami premie, met ou madam, ou zanfan premie, met ou bann neve, ou bann nies ki ou trouve toulezour premie, met ou bann vwazin, vwazinn ki toulezour ou trouve premie. Ou dakor, ou dakor avek seki li pe vinn donn nou, nou neve, nou nies, nou zanfan, nou madam, nou bann vwazinn, nou bann sosiete? Eski ou dakor avek sa? Sa 15 kiksoz ki linn done la, toutswit, si nou ti pe al fer erer vot li, nou konpran. Ladrog nimero 10, rann enn servis a li. Pa pans pou revinn dan politik. Nou war twa of twa li. Mo fer enn lapel avek zot. Sa bann gran parti la, pou touletan, res ena enn skandal, pou touletan, get zot, ti kopin, ti kopinn, fami, metres, li pou ongoing koumsa. Nou bliye bann la aster. Nou ena bann zenn. Nou ena bann zenn konpetan. Nou repran sa pei la avek bann la. Dir zot retourn nou, nou pei. Zot pa kapav diriz nou pei anymore. Dir zot ale. Nou pran nou pei, nou tou dimoun ansam, nou tou kominote ansam. Nou redres sa pei la net, nou donn nou enn meyer Lil Moris, nou retourn Moris enn paradi, nou pa fer Moris vinn enn paradi ki pou ena 10 park ladan avek sereng, avek droger ladan. Right? Alor la, mo termine. Mo fer enn reket avek zot. Partaz nou bann video. Pa zis get li. Share li pou dimoun kone. Kan ou pe konpran mesaz sa gouvernman, ou pe fini toutswit reflesi ki non, mo pa pou vot li. Me li pa ase. Nou bizin fer lepep pa vot zot. Nou bizin sanz pei la ansam, pa zis mwa avek enn vot avek ou. Alor, pas nou bann mesaz, sirkil nou bann mesaz o maximum, lor Facebook, azout nou paz, share nou bann mesaz, nou bann video, nou lor YouTube, subscribe, share nou bann video, koz ek zot bann kamarad, pas lemesaz partou. Mo remersie zot, mo pou trouv zot demin avek enn lot video, nou pou koz enn tipe lor lot bann kiksoz konsernan touzour pou eleksion le 7. Mo dan nimero 10, Mohammad Ali Zulfikar, mo dan Bocos, sinbol se portab. Mersi boukou.